Jokong, hintay alawatan iti damag dito ay lokalidad. Please come in. When Bombo Cheryl dead on arrival ti balay pagagasan iti Mesa nga agtawon iti sa pulo ket talo kalpasan arito ket mapapati nga nalmes. Agarop alas 7:30 tatay bigat iti barangay Kasilagan Santo Tomas La Union ket ita nga nakita det babaen aditi kabsat na nga detoy 13 years old nga biktima ket adalanganen nga digudwa iti bagina ket nailublob iti mararamid nga detoy ket kaslabubon iti nasao nga barangay. So ti panakidamdamag nagitaya pan nakabagitilintag kadagitay kadwana o dagiti kakabagyan na agarop alas 5 iti bigat itatay iso iti pan nakakita da iti kabsat da nga detoy ket nakalublog warot iti gudwa ti bagina iti maararamid nga detoy ket bubon iti nasao nga barangay. Segon iti kabsat na detoy biktima ket mapapati nga napan iti nasao nga lugar iti alas 7 iti rabi ket pankumaagala iti tukak detoy Bombo Cheryl ngem saan moten nga nakaawid so detoy binirok iti kakabsat na nakita dalanganen Bombo Cheryl nga awan iti puot na detoy ading da. So babaen kadagitay tulong iti concerned citizen iti nasao nga lugar dati biktima ket naipanpaylaeng iti La Union Medical Center iti iliti Agoo para kuma iti pan nakataming na yung na-ideklar dead on arrival babaen iti attending physician na. Tinak panakipat patang ti investigator on case na babaen kini Police Corporal Denmark Bautista bali na nakamat na nga awan met iti makitkita da nga ore anyaman nga galos kaya dati biktima kan ongoing pa lang iti investigasyon da no anya talaga ti impatay detoy biktima lalo unay ket jugudwa ti bagina ket nailublob iti bubon nga mararamid iti barangay Kasilagan Santo Tomas La Union. Para iti Bombo Hanay Pangaldaw, Bombo Mark Joshua Kabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union, Basta Radyo, Bombo. Bombo Mark. Bombo Cheryl. Wan, kasano nga tati kauneg na dahito araramidin da nga bubon? Awan tinay baga lang katay jigas lagod tuwa. Or da partial nga paset iti bagbagina kat nailumlum or ada sla gintiayan ti bubon makita dala nga di giant nga sla tumpaw kuma Bombo Cheryl. So haanan nga kasano nga tati katayag na tahan na nga nabaulan dahito biktima iti kumbaga bangunan di bagina tano mayaon na kas nga ta Bombo Jokong. Wen dahil antay nga mo kani idamdamag tayo Bombo Cheryl kasi medyo nakuha ti PNP dito ita handa nga ng 30 graphics dedicated daw ti pamilyada. Nanantay pa nga nagana ti biktima nga tawon iti sa kapulo ket talo. Ta slanda kayat di pamilyada ngam since nala ti report na mabalimot ngam dito nga ada ilang just investigation di pakpaunay ti biyang ti PNP Bombo Cheryl. Kana anda may bagay kasi hindi na magpuno di pan naghunting dito kap dirabi mga agarop alas 7 katang nga nakasublin so dayay ang nga tamot nga nagatiuleg dinamag ko an kanumot awan iti oranyaman nga sign iti struggle nga nakita dagitay ito doktor kano Bombo Cheryl. Wan kay nangasawan nga rod Bombo Jokong idi handa nga napagawid iti alas 7 inuray da nga tati bigat sa dantulaangan na pan sinapul nga ta daytoy biktima Bombo Jokong. As per report Bombo Cheryl kasi handa nga napagawid iti bigat sa dapan binirok nakita da. Wan anda nga nadamag man laang nga ta wenno awan ti sabali nga kadwana nga ta nga napan nagsilaw ti tukak daytoy biktima Bombo Jokong. Negative info Bombo Cheryl awan iti mismong report limited guardian na alating information iti biyang TPNP na di ko nakarod Bombo Cheryl kat iti biyang ti pamilyana katahan slan na kuma kayat daytoy nga nagbaragawag or nalatay mo ti report na di official nga report na from the PNP Bombo Cheryl. Okay, maraming salamat Bombo Jokong. Diyay gagam ganab sa talakat 13